pero terorista. Yari naman kita, live yung mga dulong naman sa inyo. Isang pila ka mga ambanon. Suno sa inyo nga ginapangabay, no? Una-una ginatong nga idulong sa inyo, no? Ay gipangabay gid ni Ma'am Maylin o kung hindi Maylin Prologon sang San Miguel, no? Naragit sa iya ini ambanon, naragatikulo, Biblia. Okay? Imbukada na to, no? Upod sa unisang mga sirom sa karong gabi. Yari ang ambahanon na nagatigulo ang Biblia. Pulong ang katarungan, ihantugin lamang sa memorya ang kaundan sa mga Biblia. Biblia lang ang palaagyahan nga matultol sa kamaturan. Diyos ang labing damhanan, siya ang amay nga balaan kagtugas ang tanan. Isang ano man nga reliyon, Biblia gid ang kinahanglanon. Biblia lang ang instrumento nga matuy-toy padulong kay Kristo. Diyos ang labing damhanan, siya ang amay nga balaan nagtugas ang tanan. Isang ano man nga reliyon, Biblia gid ang kinahanglanon.
lang ang instrumento na magtoy-toy patulong kay Kristo. Ihantuki lamang sa memorya, magbasagid permisang Biblia. Ihantuki lamang sa memorya, magbasagid permisang Biblia. Okay na? Ito no, nangambahan ng nagatulo. Biblia, no? Yung pang-Bible ni Inday Mylene Prologo San Miguel. Okay? Yari pagit, no? Yung pang-Bible, yung bahang sang maligad nga ako, no? Nang matinaw lang ito ay nato matulong sa inyo. Okay? Subong nato ng tulong. Yari ang ambahan ng nagatigulo, matinaw ang langit. Matinaw ang langit kung wala singgalpo, masalang dagat kung tulog-tulog, nang nadisgrasya sinabay sa balat ko sa ang buot ko. Sa imong nalat ang buot kagdaw sana buyo, tungod sa trakasyon nga labing maayo, wala magkalampot adlaw nga tinino, nagpahayag ka na sing mga disgusto sang una nga kinto kau ang napulong nga dili ka magpati sang sugyot kang sumbong. Wala ko diri ang imo kinulong, espera intong sis bayaan mo gayon. Dili ko ikasinterang imo pabiya, kay wala sa akong magmahalin ang sala. Saksit pa ang langit, pirmado ang duta, sa imo nagalin ang mortal na sala. Dili ko ikasinterang imo pabiya, kay wala sa akong maghalin ang sala. Saksi pa ang langit, pirmado ang
ka nga sa imo nagaling. Ang mortal nga sala. Okay na? Nguyad ko no, ang bahanon nga nagatigulo, matinawang langit, no? Nga ang mga kanta pa nato na sa una, tayo ang mga ginapagabay ng isa. Okay? Ngayon, wala yan nato mga ginakalimutan kaya idulong ko sa inyo. Diyari naman, no? Tuking ang bitanay sa ilang mga shoutout, gikan sa aton ng mga kauturan. Shoutout sa kay Mr. Bulabog. Thank you sa pag-send kang 50 pesos. Request ako no sino ang dapat basulon. Thank you. Okay. Shoutout sa kay Ju Marino Muscle. Happy watching. Ngayong gabi, Idol Pirot pa shoutout. Shoutout ko na sa kay Lito Fonteveros. Thank you, guys. Mayong gabi tayo Pirot pa shoutout sa Tatay Pandoy kung nga pero may pamati live. Pa-request ako ginbutang-butangan. Thank you halin sa kay Rems. Mayong gabi tayo Pirot. Request ko kanta mabugnaw ang talon. Namal ni Timoteo Sumugat. Okay. Idulong nato ko sa inyo. Mayong gabi kayo ng Gemma Moneva. Happy watching. Happy watching lang ada sa inyo, mama. Pa-shoutout kami tayo pamati live request ko tamasak para kay Jovi hambal ni Remelin Gualberto. Happy watching sa inyo. Tayo pirat man yung gabihon tayo. Dire naman kami nagpamati sa imo na live harana subong lipay gitang nanay kag tatay ko habang pamati sa imo harana. God bless you always. Tayo pirat hambal ni Sonia Rinton. Madamong salamat no, sa inyong pagsubaybay. No? Siyempre, ang kabuhis ni atong kalingawan, yara gid sa inyo tanan-tanan na nagasubaybay sa sining mga ambahanon nga atong nagpupugtukod sa Ilonggo nga bersyon. Good evening, tayo pirat gina-shoutout ko lang gali ang kamag-anak ko sa Santa Barbara request lang ako diin ang hostisya. Thank you halin sa kay Albert Banyas. Good evening nung pirot. Shout out ko lang pamilya ko sa Gimaras sa family Escarpe nung himo kasang gitar tutorial pa damo kapag magalantaw mal ni Fervic Escarpe. Bilang ay may panong kita sa pinakadlaw kay nakatong nagimo-imo ko pa galing kay nagdubali ng ulo ko pa. Kaga gusto ko nga maghagla magalantaw ko ay wanong ginatulang nga para maghagla sa maglantaw ko sa mga chord. Okay na, padayon kita no. Igadulot na ko sa inyo ini sa kambahan ng naging pangabaygit no sa atong mga palangga mga followers no. Ang ambahan ng mga tigulo sino ang dapat kasunod. Napapil bilang kinikana Katamis ka pait na pasimpalada Kapit susang anak ginahinapunan Kagnap na papugal pa, kagnap na papugal pa sa mga kahagyanan. Maayo man ang pagpagusto-gusto kaya hindi ka patyag tawag na pigado Apang kung mapuyo sa mata mo na bisyo Halos naton, kakaton halos naton Kakaton na naton nasiko
dapat gid nga tambong sa mga kabataan. Ang pagsakripisyo sa mga ginikanan, kung anong trahedya na pagkipatuan, lamang mapaagong, lamang mapaagong mga katungganan. Sino gid bala dapat pasulong, kung ang mga anak malinapason. Ang sobrang kahigpit hindi man mataro, yara lang ang sabat, yara lang ang sabat sa kakulain mo. Hindi man mabasol ang mga ginikanan, sang pagpapinagusto lang sa kabataan. Kay ang pagpapalangga na pagpagip sa tughan, nga sang kasing-kasing, nga sang kasing-kasing ginaduyan-duyan. Makalikaw lamang sa mga pagsulay, kung ang mga anak bastante sa laygay. Mapugnaw nga pulong nga mo magkaupay, kagang pagpahangop, kagang pagpahangop sa iloy ka amay. Makalikaw lamang sa mga pagsulay, unang mga anak bastante sa laygay. Mapugnaw nga pulong nga mo magkaupay, kagang pagpahangop, kagang pagpahangop sa iloy ka amay. Mapugnaw nga pulong nga mo magkaupay, kagang pagpahangop, kagang pagpahangop sa iloy ka amay. Okay na? Buyot to no? Ang ginpangabaygin ng bahanon, nagatigulo ang sino ang dapat nasulo, no? Yari pagit, no? Kaya ginapangabaygin din isang kambahanon na nagatigulo ang ginbutang-butangan na duwa ka dahil pisang aton nga pan ay ang pagano pisang aton mga viewer, itong pisang ginapan nila, ginasil nila ang title niya Panyo Masida, pero subong ako naman ginbutang-butang pero isa lang na sila, pwede magyapon nga Panyo Masida, pwede magyapon nga ginbutang-butang. Yari ng bahanon na nagatigulo ginbutang-butang. Mapait sa mata ko, lumos ako sa mga luha,
kasing-kasing kung nakabago kung hindi ikaw makita. Oras ang kahapon manong nga naglaw gahinunod na ginagapo ako kapungaw kag sa imo gagapalaka walay sabayan bisan imo ako mayaan walay sala puta-putangan tughan ko imo kinpilasan ug mamupot sa ngalang puksan na lang sa panyong sida kagtito ni mo karon sa bago mong hinigugma walay sabayan bisan mo ako bayaan walay sala puta-putangan dughan ko imo kinpilasan ug mamupot sa ngalan putsa na lang sa panyong sida kagdito ni mo karon sa bago mong hinigugma kagdito ni mo karon sa bago mong hinigugma. Okay na? Amoy ito no, ang mga banon, no? Maging pabaygin sa ato ng mga kinalangga ng mga followers, ng mga viewers, no? Ang nagatigulo, ang ginbutang-butangan. Antes naman kita magpadayo, no? Magtukay naman kita na isang pila ka mga shoutout ikan sa ato ng mga kauturan. Tayo ginatami ako mandire sa amo tupad balay, family Monsale at family Kabitak at lalo na sa Clamar, family rin sa kay Sonia Renton. Mayong adlaw tatay pirot idol hagit gid tika umpisa 1976 tob subong pa siya tatay pirot madamog niya salamat. And sa kay Jessie Samiliano, happy watching. Happy watching lang sa inyo tanan. Happy watching sa kay Giovanni Concepcion yung gabi. Mayong gabi harana lang ni pirot malakas request tayo di mala sambal ni Jersky Drago, happy watching. Tatay Pirot, pwede request gusto ko gusto ka amigo, kampo nila Jo. Kay Migo, Manuel Migo, Mero kag John. Sa kay John D. Diaz. Tay pa request Druga, hambal ni John Nabaha. Mayong kabilo-ilo halindire sa Cavite, request ko abi ko rin, hambal ni Pitaw TV, happy watching. Pitaw na ko rin. Pitao TV. Oh, biray mati ko pitaw. Joke lang kasi Thank you liwat si kay Mr. Bulabog nag-send sa liwat ko yung 50 tapos request ako no stow away. Pero Last night stow away hambal ya.
Dara ko katuman. Ay, una-una na nato ng pat. Hindi na mga o hindi na ito pagkantao na. Pwede ka request, idol, igadulo tambal ni Emmanuel Hardinico. Idol, pero napatamyaw ko lang gali si Nanay Nida, digdigan, kay si Mama Lydia, ga uyok-uyok pumati sa imo request kay may gali handumanan kag Pilipinas ang luwason halin sa kay Romy Digdigan. Shout out po sa pamilya ko sa barangay Buntod, family Bernales watching from Bulacan halin sa kay Johnny Zavilla. Okay. Okay na, padayon naman kita, no? Dali-dali yung tagawan. Kasi abutan na karusang. Diyari gali ang ambahanon nga nagatigulo, naging pangabayged, no? Siguro talaga marutak na ito. Ang istorya gali sa parutak mo ibo, nagatigulo, tamasak. Akong ikapulong lang ko'y ang pagtalastas sa mga inagihan panwasang baruta. Kapayo nga bukay ang alam si Tamasa. Nanging baylo sa baryo sa tuwan ay ginatawag, minurot sa malutak. Ang banwasang baruta sa kinto nga ulan, sakop sa dumangkas bilang kabisira. Diri na kapuyo prutas yung pamilya, kabayo nga bukay nga lang si Tamasak, sila ang tagiya. Sang timpo nga una hinigugumata nga tuta, ginsakop sang malain nasyon nga malumha. Mata natong gintapunan sang maitong nga dagdag. Ako ang malain nila nga ginahimo, hindi naton makita. Kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan, sang kapin sa duhag kagatos nga ilaging hukupan. Nagalangoy sa tubigon kag madalong nga lunan, sa tanan nga kapayo ni Simon Protasio, siya ang nasalita. Pinsakyan sa Tamasak kadto sa biro, sa gobyerno silyo, siya ang naitimpuan. Sa isang naghain sa kaugalingon, maluwas ang tinawo sa kahong pangkat
masakit na kabayo. Dili ka natapos, hindi makasaysayan. Istorya at maragtas ang kabayo lang sila masangapang nanging bagalihan. Ako nanging malawikon sa mga nagasunod. Mga kaliwat natin. Okay no? Kamula ito no? Pasensya ko mo no? Kasi tingala ko mo naglain ang sound no? Lang no? Urutan sa kuha ng aton nga speaker no? Kaya balalo mo basta chargeable hindi kita itong mapanalin no? Bisa dabo pang chargaya gali kay wala na sang kuhan pidaway ka na dangat no? Oo. Kapangita pa to sitting sa extension. Araw na dugay-dugay. Okay na? Antes gali ako gali magpagpagid. Kaya rin nanay gali ang isa kang bago. Tukiyo naman nato nanay yung bagurat mo din pang ng bago. Meaning tigulo panyo sang Himaya. Makita ko ikaw nga nag-iibig-iyon daw ginakuryente ang atong kurason. Hindi ko maantos sa kaugali mo, magtulog sa imo nga nagapilis mo. Maghinungay kita tugtog katutuban, mabihikog manay sing walay katapusan. Hakos mo kag hakos ko ang mangin kalaksan sang matuod nga gugma, gugma nga huwaran. Kung ano gigman ang mag-abot nga trahedya, sa likod mo lang ako nga handa magsuporta. Hindi lang magpangalanan sa akong magkonsulta, atong nga saluhan kung ano man nga problema. Kung makita ko ikaw nga nagahiligion daw ginakuryente ang akong kurason, dili ko maantos sa kaugali mo, magtulog sa imo nga nagapilis mo. Mag-unungay kita tugtog katugtuban,
maghigugmanay sing walay katapusan. Hakos mo kag hakos ko ang mangintalaksan sang matuod nga gugma, gugma nga huwaran. Kag kung ano gid man ang mag-abot nga trahedya, sa likod mo lang ako nga handa magsuporta. Hindi lang magpangalagag sa akong magkonsunda, atong saluhan kung ano man nga problema. Atong saluhan kung ano man nga problema. Okay na? Kumayad to no? Kaya singit na nato na sa inyo. Kaya siyempre, ibas ni ba pa makabati. Gusto nato na ipamati sa inyo ang mga pilak na pag-una to ng mga ginadihon. Ito, kalabanan na ginapang request na di, ang sangpan man, ang sang una pa nato ng mga banon. Kaya para na mabatian man ninyo ini mga bago nato ng mga ginapang dihon, isingit-singit na lang nato. Okay, no? Antes kita magpadayon, yari naman ang pilak mga shoutout ikan sa atong mga kauturan. Good evening, Idol Per. Shout out ko pamilya ko sa Estancia halin kay Juan Nicolas ang Putotan. Request lang kutan isang gugma. Karon. Good evening, Tay Pirot. Pa shout out sa ako sa upod ko na si Major Velasco kag Mrs. Kalilan. Ano? Sakto naman. Sa gyapon gid from Cavite sa kay Ray Gualberto Jr. Sakto gyud mabasa ko to sa lato. Tay Pirot pa request gali si Gualberto Tamasak dyan sa Antique nga nagpamatigil sa inyo. Kantado na. Nakanta na nato. Ito kialang nyo da sa pagpanayara na. Mayong gabi Tay Pirot, gapamati kami dire tay ginataon miyaw ko lang si Verlin, si Jelly, si Giselle kag si Norelin. Gapamati man salamat gid tay halin sa kay Giovanni Concepcion. Happy watching. Palihog na dali pa laptop gid sa iba. Nga nag-condir sa aton. Sa inyo lang mga kilala. Tatay Pirot na yung gabi sa imo da. Gapamati gid kami sa imo harana amo gid na akon gusto ambal ni Jan Nabaha. Idol, nakausap ko po mo dito sa Euroshop Las Piñas. Nakalimutan ko pangalan niya. Wal ni Emmanuel Hardinico. Sino nga po man? Ano Basi ano ganda? Ang kapod na tayo mo lang. Basta nakita ko na sa Facebook. Logo ba ka dyan? Palihog sa kampo nila Joe Idol pero paragid sa imo. Sa amigo ko ay Sugay. Sang Taguig City, halin sa Kailito, Fonteveros. Way galubad tingog ni Bro Pirot hambal ni Orlando ag sa Musam. Way galubad ga pugis. Pa-request pa Idol Pirot kung ano katami isang paghigugma hambal ni Juan Nicolas. Ako na ng dapat maghalong Happy watching sa kay Janelle Mix Vlog. Mayong gabi. Okay na? Padayon naman kita, no? Nag-yari kali, no? Ay Pilaro Kabilog na nag-message sa sining ang bago na nag-tigulo kampo nila dyan. Okay? Para gid sa inyo, no? Sapa sa kampo nila Diyo may turiting manok na ginarado. Pinali
lumalapit isang kulitawo nang nahas magsulat sang kamot yang tubo. Initas ang apa, sinulat sang kumpul, binasa sang bulan na mati ang bungong. Testigo sang bukod sa pagkamatuo, naakit ang lubog kay dili katindog. Kinuha ang gitara kag magkinalipay, kinuskos ang tintaw ang tarso na bagay. Umabot ang sungi, kinantahan mulay, pagkot kagpiang amo ang nagsabay. Kung akong madumduman, buktot kong ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinipinsya, sang bayaw ko nga pirot, dughan ko kapunorya ko. Dugangan pamanggali sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga ang puson, asawa ko nga hapon, anhon kay swerte na ko. Gindam buta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugumata sa raynahan. Kung akong madumduman, pugutot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinipinsya, sang bayaw ko nga pirot, dughan ko kapunorya ko. Dugangan pamangganit, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga ang puson, asawa kong kahapon, anhon kay swerte na ko. Okay no? Kumaya ito no, ang bahanan ng nagatigulo, Kampo nila Diyo, naging pangabagin sa mga tortura. Yari pagit no, naging pangabay sa version ng Tagalog na version no, ang bahanan ng nagatigulo, Stow Away, naging pangabay sa natin na viewer no, si Mr. Hulabog na nagpadala sa nga nag-save sa ano. Okay na? Maraming salamat no. Imo na yakin ang buton nga pa nasin sa to no. Maraming salamat no. Okay, yari ang bahanan ng artikulo naging pakabay mo ang Stow Away no, sa Tagalog na version. Stow away ako, galing ka sa Cebu, napuntang Maynila, naghanap ng trabaho, magandang hinaharap, aking pinapaharap, mag-aral sa gabi, sa araw ng trabaho, upang na may kasiso. Sabi na matatanda,
ay biyaya sa tiyaga. Ang may nilalaga, merong di napapala. Sa pagkakaalam ko, si Jagat Bonifacio nag-aaral sa gabi, sa araw nagtrabaho, tingnan mo't nagingero. Aking pinuntahan ang bawat tanggapan, tao, siksikan, lahat ay nag-aabang. Aking dala-dala ang high school diploma, hintay magsurihan, meron na unang nagkalinis ng mesa. Lumipas ang buwan, parang ng basahan, pinangbibirihan, wala akong malapitan. Bulag sa lansangan, pilit kong inabaya. Kapatid kung gusto mo, magsosyo na lang tayo, tara na sa karyero. Ako ay kumanta, ang bulag kumitara, tumami ang palya sa nakanang lata. Sa aking salamin na kulay abuhin, doon ko nakita ngumiti ang pag-asa sa snow away na katulad ko. Okay na? Mayroon ito na ang bahan ng nagatigulo ng Stowaway. May tatlo na kanta. Yari tigit no? Kaya, pero ba sinasin siya palipat-lipatan ta, ining nagapangabay sa bahan ng nagatigulo, di malas na dibiyas. Okay, para git sa imo. Nga kung pag-ibig mo, dawas na napaligya. Sige ang libot ko, pero walang sinabuhan. Hindi nga kung nanigosyo, yutayang nakaputo. Kaya nga kung bintang yakan nagapalagyo, kagsang ako ang naglakay sa may higat sang baybay. Hinalilang may na may pangay, kagmanya galing-galing ay kag sa akong pagkapangilay. Bumali ako dali-dali, nagsaamon balay, ako nagpahuli. Nakadasma pa ako sa dalan, may pas-pas bilang akong dahilagan. Tumating kating malas, ining akong paghigugma. Isang ano, himuon ko, wala na sa pakan. Kung hindi mo gitman maubos, hindi ako sinsakapingos. Agod ang bukuma, o dili magpangos. Agod na magulang, hindi malas
aron balay Tulong pauli Nakakasma pa ako sa dalan Ay pas-pas gid ang akong dalagan Mantik ka kay malas Ingapon pagmugma Isa nando Timoon ko wala na sa paka Kung hindi mo man maubos Hindi ako sisa kapingos Agod ang guguma Kudili magpanos Sakot na magulang Hindi malas Ang akong guma Madigoy nas Madigoy nas Madigoy nas Okay na? Ara na no? Nagdulong na nato ang inyong ginapangabay ng mga ambahan no? Alin sa kwan kay na no? Ano to? Nalipat na ko. Sige lang, nabalaan niyo naman ang daan. Okay, antes naman ikaw po tayo, yari naman na yung pila kong mga shout-out. Ikan sa akong mga kaupuan. Nabasa ko na kinag-request kang kantilay. Wala pa. Si Giovanni Concepcion. Mayong gabi. Idol, mayong gabi. Request ko uhaw. Thank you, Idol. Halin sa kay Nigata magtanong. Idol, pero at request man pwede. Provincial Jail. Hambal ni Michael Sumikad. Amo kita no hindi guro na ko na matuman ang provincial jail alam mo hindi na aton kanta siya diyan kamlo na yung nagkanta Provincial Jail. Happy viewing sa mga kasimanwa ko sa Batad, Iloilo, ilabi ang mga angkilan ng mga manog gitara pero may ginatukaran mga banon harana ni Taipiro tambal ni Rex Kalinaw. Happy watching. Hampak sanggog ma-request ko sorry, hambal ni Joan Nicolas. Tayo pero lihag tamyaw sa ako nanay nga si Salvacion Pilingon kag akon pinalangga nga anak nga mga hinablos kag mga utod ko halin kay Jesse Pilingon sang Balingasa, Quezon City. Happy watching sa kay Wakiwak TV. Shout out ko na sa kay Toto Albia. Mayong gabi kay ng Hill Sanchez, mayong hapon, mayong gabi rin na mayong hapon pag happy watching. Mayong gabi lang sa tanan nga mga taga Arip Dip San Rafael, pwede ka request kanugon. Salamat gid sa kay Ian Balayo. Good evening, type at request ko bitoon. Shout out gali diri sa ako nasawa kag bata Amsel, Jingjing, Igor, Mutya kag Bunjoy diri sa Putotan hanin sa kay Raymond Tubula. Happy watching ang niya. Okay no? Siyari gali no? Kaya napangita ko diri ang pangabay ng ambahan na nagatigulo dapat git maghalong no? Para kita hari na kita naton uri ko din mo okay na para gid sa imo nga nagapangabay sa sining ambahan Katamis sa pag-ikog manay Amo man kapatid kung maghihilay ka
itong nilaman sa kapalaran. Ang mga kapatid nga tumapatyagan, masura pa sa kapyan. Ang gugma lang huko daw hindi mahampag. Hinalit lang nagatupa nga daw puno sa ulan. Kumigwal na kanin sa sunod sa lukha. Katulad sang bahan, katulad sang bahan nga hindi mapanggan. Kanunong lamang sa atong pagtimuhan. Sa handong nga malambot ang tuktok sa hinaya. Labi na kung magkalipay, may kapit nga daghan. Mag-aanigid lamang, mag-aanigid lamang sa masinog na lupa. Soltero dalaga, dapat na maghalong. Sang pagnog yanong nga ising matarong. Kay sa likod si kalipay, si kasakit na gahugmo. Nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo, kung saan mo ba at takihon. Ang gugma ng huo daw hindi mahampag. Hinaliang nagatupa nga daw puno sa ulan. Kumigwal na galing sa sunod sa lukha. Katulad sang bahan, katulad sang bahan na hindi mapanggan. Kanunong lamang sa atong pagtimuhan. Sa handong nga malambot ang tuktok sang himaya. Labi na kung nagkalipay, may kapit na daghan. Mag-aanigid lamang, mag-aanigid lamang sang masunog nga luha. Soltero dalaga, dapat na maghalong. Sang pagnog yanogyo nga ipising matarong. Kaysa likod ni kalipay, si kasakit na gahugmo. Nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo, kung saan ko ka atakihon. Nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo, kung saan mo ka atakihon. Okay na, kuya Tono, pagbaygit sa aton ng mga kautura, no? Ang nagatigulo, dapat bit maghalo. Ang iya pag ginagawa na kung ano katamis, di ang mo gitana.
Yari pagit no, di lang pangatak ko ano, baliduan lang kanta no, ay nagapangabay gid sa sining ang bahanon nga nagartikulo ang kuan na lang no, ining ang nagpangabay lang sa uhaw nga ni isang kuan, isang Pilipinas ang luwason. Una ko nga bahanon ay gitulog sa inyo, Pilipinas ang luwason. O virus na labing dalitang nga nagdalas ang kalalatan ang palit mo sa kalibutan Ginasumpas ang mga katauhan Pilipinas kahilipion Sana dangkang sa Pilipino tanan masinulungon Timol man manggaranong Adlaw-adlaw gabi-gabi walang sing mahilo Kundi magtangla sa langit kang magpangamuyo O Diyos namon nga maluloy luwasa kambitan sa mga kalalatan upod sining ang bahanon ginagamit ko ang balat yago dapat di magliliyog kag mag-isa ang Pilipino mag-ampun sa Ginoo at kita ang sa pupuhon sa mapintas na COVID-19 Pilipinas iya'y luwason Adlaw-adlaw gabi-gabi wala sing mahilo Kundi magtangla sa langit kang magpangamuyo O Diyos namon nga maluloy o luwasa kambitan sa mga kalalatan upod sining ang bahanon tinatandog ko ang balat yago
dapat di maghiliog yun. Kag mag-isa ang Pilipinhon, magkampungit sa Ginoo, nagkitaan sa pupuhon, sa mapintas na COVID-19, Pilipinas iyan wasun. Sa mapintas na COVID-19, Pilipinas ang luwason. Okay na? Yari galing bilang mga tapusan na itong bano, no? May ginpagabaygit sa tukin na, no? Ang bano na nagatinulo, buhaw. Uhaw ako sa pagpalangga, gutom ako sa pagkalila, nga balang nahimo mo, nga magbiya sa luyo mo, katulong lang sa mo, na napalas katulad sa aso. Sa diin na ang ipanalutan, naging alin, naging saligan. Sa tina kalipay, dawasulang na lumabay, karugun sa pagsalig ko, sa hinali lamang sikway mo. Ginahulan sa ginahapon, pagbalik mo sa akin, kung sa diin ka man karon, tandaan ang gahigiyo, ang dughan ko mabuhaw, ikaw lamang ang magpapautang. Ginahulan ko sa gihapon, pagbalik mo sa akin, kung sa diin ka man karon, damdaman ang gahibiyo, ang dughan ko uhaw, ikaw lamang ang magpapautang. Kung sa diin ka man karon, damdaman ang kahibiyo, ang dughan ko na uhaw, ikaw lamang ang magpapautang.
Supot ko sa bangon ni no. Malipat din kita magpanamyaw sa kina sa aton ng mga pinalanggang ng mga OFW no. Nabinagit sa kay Ma'am Mary Ricabado sa kay Ma'am G. Muniba, subong man sa kay Ma'am Health Sanchez no. Kag sa kay Abian Bugoyta. Pasensya ka mo kuno lang ato nawili lang kita kay nakano no. Kag subong nabinagit sa kay Ma'am Emilyn Tidrigusa ngayara sa New York no. Mayong hapon mga boy, yung aga lang ako mayong gabi lang din sa inyo, no? Ito yung simple gabi, aga na po sila, no? Okay, madaming salamat, kagtubtob naman sa liwan. Sa sunod Domingo, diri sa atong channel, Pirot na Nesta, no? Live kita filming na nagatulong ko sa inyo. Okay, diri na rin kita kutob, labong salamat sa inyo, kag mayong gabi lang sa tanan-tanan. Bye-bye.